tithing, kereu ge kat. Aize Malaki 3 gu 8 gene 10, Samrekum 3 gu 9, aipau kena gene pandi tew ze, anui ngeu gai lu ze, heki wang gu lei. Rasam ne rang ze, nang gu kebambe nang heu ra zene, Hera du hengeu tew lau. Zai nang gu ’nchikeu raibe helei, zai nang dagene pung sapatbe zene, Hera du, Tingwang du hengeu tew lau, seu lei. Malaki gene le nang gu kereu kat ze teiwang lau seu ze rang gai de lei. Aize namai Christian kekieme, kereu kat ga pei la, pei ’ntui ’nrui ma. Pei rami, pei mak rami ning ai dai ga pei mak pei du dau ra hang ning pat kai. Ning ning dage pei ra hangbe thau leibe du ning pat dai kaseube ramme kime bam de lei. Aige party kena lamui lei. Kat zene Christian kaseube leine ne, pehinsangne kereu kat pei bam ra de lei seube sap ’nchi chak tibe bau kat la. Zai pakenabe bau zene, kereu kat kane henai ting gu Christianme hangge, Sunday karchi ge bamme New Testament believersme hangge ne relevant tew mak lei. Kereu kat kane hingde rehei ting ge, OT ting ge, pei aibe kau lei. Kaseube, ketei ze sap ze ning bambe du lamui. Aipau ge, chambe patbe ze ’ndaikau gene laube ze, rasam relet patbe gene, cham di kau. Ka'nchame nai pechai suime, kacheube raibe mai ge du i rang ai da. Ka'nchame bau zene, pei mak tu dau ra ning pat bam dau gai da. Zai pechai suime bau a pei ra run de lei ze sap time du bam gu lei. Katew laube ze, ka'nchabe kau ane, as zang du ngau lua pechuai pat lei za, aseu ta kau lei. Kane pechai suibe peu ane, pe pum pelane pei gu ze, pe zie kaikeu ze, pechai sui ze, tâtew keu kau lei. Ka'nchame bau ane, tewmibe luage me ba kepei ai. Tew ’nsiabe luage tew ’nsia lei ze ki ai kaseu kau lei. Kane pechai suime bau pe ringting pei gut kai ze suibe kau lei. Zina kekieme ne Martin Luther King du ze ka'ncha lei. Zina kieme ka'nchame dui ze pa ne tatgeupe ’mpui ge haimena tatgeu ’nsa mak lei. Haimena pechu jailme nguatat ’nsa mai mak lei. ’Ncha sang ncha bei sine. Pechai suime dui karunne tat ’nsa mai ta lei. Zina kieme ne Mother Teresa du le ka'ncha lei. Kane zina kieme ne pa gum ze, katemibe sau lu ze, kahereube, miramme hang ziene gi rabe ge, lung ai ze pa, pe pum peipat kai mak lei. Chigum ze anui lei ze Jisu du ka'ncha lei, peleu tew lei, pechu tuâ lei, mesuiyi ze lung de lei. Kane, herasam gene piwang tesi ai dega, Bible gene rang ba ne, madau du, Come, admire me, aseu mak lei. Achu ’ncha lau, aseu ze, Bible ne madau du anui du kete mak la leu lei. Nangnui ne achu ’ncha mak tina kenime chang dau la leibe du sa zat mak lei, Bible a rang zat mak lei. Zai zena mi ne du pechu ka'nchabe ziegene pa pesuibe kau ga lei. Namai a nang chu ka'ncha kau kiebe nang a nang suiyiu, i du a suiyiu. Heleu du Jisu hanggene chize, anui ne pechu ’ncha beibe ziegene pa pesuiyi sua ra du ga lei. Pa ne pechai sui ra hang ku daseu. Come, follow me, aseu kau lei. Achai sui lau, heusung achu ’ncha lau, aseu mak lei. Aize anui pakechambe chi ra de lei. Hena, namai anui ne question neu ze bambe, haimena ne chi du chi nei ze bambe. Zai hekikeube luage, group ge du, ’ndaikau ge du, hekikeu, kikeu ga conclusion pei mak. Hekap kaibe sam kakam chi ai mak. Teguak thuak kalu kai dia kai, kai dia kai kaseu bam ramme. WhatsApp group ramme du ngau da, zai pechui pechui ge question tew bam ramme ze ngau lei. Kane Bible gene rang aibe luigume namai ne kereu kat ze nang pei ra rei mei, pei ma ra lau. Kaseube ze, ’nchi chak ze, Bible ne rang aibe luigum ze, anui heki ’nsa mai ke lei. Aize heki ’ngkielangbe subject lei, topic lei. Zene ziemmena sang ne rang lei, kereu kat peibe zane, Sunday kagua ge kaketeibe rang aibe lei. Chidaze namai anui New Testament Sunday karchibe ge lungbe Christianme hangge ’ndaikau connection la lau. Nang mak ku lau, kaseu lei. Zai, Namai anui kehungbe ka'nggiabe gene lungme dui kang hangge, kereu kat pei ra hang nang rei semei kacheube du hangsame ne neu lei. Zai hangsame ne kereu kat ze samdie kegua ting karunne pei a kau mei, nai ting du pei a kau lau, acheu du neu lei. Zai hangsame ne, should a Christian still tithe today? Namai anui Christianme kereu kat pei bam ra rei mei? Zai hangsame ne, kereu ge dam kat peibe, chize tew laube tew kau mei, mi ne tew nei ze tewbe kau lau kacheube du neu de lei. Aipau question ramme ze, neu nrui bamme ze, nchi chiakbe pe hangge sap kaibe nchui hedau mak pei de lei kacheube ze i lu ai lei. Nang chu, achu du teri ze question tew neibe zene, i Hera ne kedeiperei tew kansiabe ze, hedui ne tew nsia dai mak ku lei kacheube ze nang nnum mi nnum ma lau, seube luage, i ane, eu lei, i nnum lei. A nang dagum tak tew nang nnum se. I ne nnum tewbe zane, Hera sam ge rang aibe luigum ze nnum tew kau. Tewlaube ze Hera sam ne rang a, Genesis 9 gu 15 ge rang ze, i ne samria tew gai dibe ze ning tau bam gu lei, zai kedei keringbe ze leine dage i samria gai dibe ze i ning tau bam gu lei. Mâ tew tew se du, hedui ne keringbe ramme du tew nsia dai mak ku lei, seu ze Hera ne Genesis 9 gu 15 ge samria gai lei. Pa samria gaibe sam ziegene hedui ne kedeiperei tew nsia dai mak ku lei kacheube i a nnum tew kau. Nang lei ze nnum tewbe ze chipau ziegene nnum tew de lei. Hera sam ge roi beibe ziegene. Aipau gu samria ze New Testament samdie karchi pat daibe ge Hera ne henai tingchangbe anui nnum tew bam ra hang kannangbe ziene ze New Testament ge rawai dai mak lei. Kane Old Testament ge kegua ge rawai dibe lui ze anui du namai kia lu ze nnum tew lu ze namai hedui ne tew nsia mak ku leibe seu ze anui nnum bam de lei. Chipau gum ze, Samrekum 3 gu 5 nai 6 ge, acheu rang lei. Trust in the Lord with all your heart. Nang lung leine ne Tingwang zu nnum tew lau. Nang runne nang ranchi nang chibe ge ngeu ai se lau. Pa kaningme dai kau meibe kethai lu lau. Dezaine nang ne tat kai rabe pikim, tat kai rabe mpui pa ne kecheu lei, seu lei. Aize, Hera ne pe gu samria tewbe, samdie kegua ge tewbe ze, namai changbe anai tei lu tat la lei. Chipau gum ze Hera ne pe gu samria tew gaibe, kereu kat pei ra hangge samria tew gaibe ze, samdie karchibe ge rawai makbe ziegene, pei mak ra ga lau, aseu ra di na, Hera ne samdie kegua ge rawai dibe gu samria ramme lei ze, anui hang wang mak ku ga lau, aseu kau. Samdie karchi ge rawai dai makbe leine. Kane, kegua ge rawai lube lui ze namai karchibe rehei ge du anui nnum ze, chige ngeu lu ze, tatkeu ze bambe luigum ze, Hera gu samria ane, kakereu kat pei rabe nchui benai kedeiperei lungbe, dai kau kau mei hezai hingde leine, samria dibe leine nchui ze, mâ du kechambe ga de lei kacheube ze i rang lei. Pakenabe ge heki tau dai neibe zene, Jisu ne pechai suime dui kang du pa mâ kaketeibe luage, daigum ze ketei laube ze, hubibe setme lung ra hang kaketei kau sui, standard hubibe, kegua ting ge bambe suane, henai karchibe ting ga, kegua ge suane karchibe ting ga hubi zat hang ra hangge Jisu ne ketei kan sui lei. Chize, daigumbe gu hubibe set lung ra hang kaketei lau seube ze, anui pie kedai ra hangge, Moses gu Khrista lungwang makbe suage Moses dagene, Khrista dage wang rabe gu mpui kecheu gaibe ge aseu ze ketei lei. Do not murder. Gi se lau. Karchibe ge ketei daibe zene, chau gumme, pe sikiname zu, ngau ai lakbe zane, gibe nai kat de lei, seu kau sui. Heu di na, kegua ga gi se lau, nchi chak kai da. Ena mai a, ngau ai lakbe ga gi de lei di na, standard ze hubi di dei, seube ze anui pick up kai de ne, chika la de lei. Hema se lau. Aseu lei, hema se lau. Karchibe ge gu dai de ga ngkau ra ai se. Chau gum kau, kahemabe mikpie ne pie lu ze pelung ge hemai dibe zane, pa hemai dibe nai kat de lei, seu lei, karchibe ge. Ai de lei pe gu standard chambe ze. Kegua ge lungme dui suane anui a ne ntia nkeu. Kegua ge lungme dui suane anui a tew nkeu. Pei du pei pa nkeu ra hangge kanang de lei, seube ze. Hera sam gene anui du kaketeibe tak gene chika, nche thuk tibe la de lei. Do not swear falsely by God's name. Hera ziegene ka'ngkuibe, kemaube deseu tew se lau. Samdie karchi ge pat dai dega, rang dai dega, do not swear at all. Nangnui â mâ tew tew se du deseu tew se lau, acheu ze rang de lei. Zai pe sin ge keu dai ze, Bible ne rang ze, nang gu kereu kat leine ze Tingwang hangge ka'nchibe chang gu lei, seu ze rang lei. Karchibe ge anui du ketei daibe zene, ne kau rang se, give as you are prospered. Nang chu hingnam mai beibe luigum ze peipat lau. ’Ndangka meringta mi lu stu kereu ge kat pei lau beibe pei kau. Namai â nang dage ’ndaikie ze nang lung kegeu ga la mei. Chipau luigum ze anai pei lau, seu lei. Peibe ze, peset du hubi ra nang lau de lei kaseube ze, anui Sunday karchi ge lungme hang ne hubibe set. Kereu ge kat rune ta die, mikeu pau sone hube set pei ra hangge kanang lau lei. Kereu kat pei ra ngerau bam di na, Hera gu requirement ga anai mâ dau du mâ rei de lei kaseube ze, anai runne anai du ’nchat chi lu bui lei. Sunday kegua ge rang gai dibe sone, namai Sunday karchibe ge lungwang daime anui du â ne, hubibe, zai tâtew mikeube, zai meranchi kangkeube, Sunday kegua ting sone tew mi ra hangge kaheguibe pa ne, pa kenieme pe chai suime du ketei lei. Anui namai, anui ruage, nang zu i du sua mak ze, Hera suage teling ze, mesing ze tâtew mi tew lei di na, kegua ge tat tibe ge tewbe sone, mikeu ze tew mi ze tew nei kam lau lei kaseube ze, i namai lei. Malaki 3 gu 10 ge samriabe gum ze, Tingwang ne pa pe sam sa gai lube, tew mei tew mak meibe, pie lu lau ze, pa ne ’ndam gai lube pe ba chiamme du kesi gaibe, zai ’ndeu ze ’ndak ze pa rang gaibe sam, apau chui gap runne lei Bible pelane ge rang gaibe ze. I ne rang gai dibe tew mei tew mak ku mei ze nang peipat lu a, achu pedeu gai ne lau seu ku lei. Aseu na apau chui gene pedeu gai ne laube sam kie le pat lei. Aseu di na apau ze anui ning chuk duk kai ra hang du bam gu mei kaseube ze medage ning tau lei. Hera ne ’nda rang gai dibe ze, namai lei ze, pa rangbe sam ka'nzeibe za pelui rang bam gu lei. Anui ne chi rabe kat zene, anui hingnam lu ra hang ziegene pei mak lei, kane anui hingnam lu tau lu ziegene pei lei kaseube du ni chi ai ke lei. Bible ge tat tibe ge pa ’nda ramme anui pie ra hangge, Moses ne Tingwang gu hingde Israelme hangge pei gabe lu tau makbe suangka, Abraham ne Melchizedek hangge kereu ge kat pa pei di kau de lei. Genesis peruak 14 gu pedum 20 ge chize rang ai lei. Chigum ze kû meibe gu hingde Moses dage pei makbe suagene kû mei ze bam la leu de lei. Chipau gum ze principles kesak, kedeiperei kelungbe ge tew bambe Hera ne pheu gaibe aize, anui hangge du namai anui lu tei dau rabe zai lu tei ra hang pege bam ramme ze tew la leu lei. Hingde pei mak suane kû mei la leu di kau de lei. Hingde pei lube ting du pau lui ze kû meibe sie du kû mei de lei. Namai samde karchibe rehei lungwang daibe du pelui ze anui kû meibe sie du tatkeu peram ram sie tew ze, zai Hera sam zai ze tatkeu la leu de lei. Samde kegua ge Hera ne pe gu ziemmename du kereu ge kat pei ra lei ze pa rang gai lei. Zai samde karchibe gu samria anui hang tew daibe zane, keneime dui kang nangnui ane helungdi ze, peinei ze, nsa ze, milung kai ze, zai mipum peipat pat ri ze pei ra lei nui. Ndamai ngka kegua gane kereu ge kat pei lau se lei. Mai ane nang lung kai ze, nang lungdi ze, nang lungpat ze, nang pum peipat ze, peinei ze, nsa ze pei ra lei se da di kau sui. Heuna samde kegua ge pei ra suna mâ pei ngki ra kau lei heube ria ge nchi chakbe ze anui hangge lia gai de lei. Chine Christian kekiebe ne namai anui kereu ge kat pei bamme ze, Hera du heguatewbe gu tew ze pei kau lei. Hera du heguatewbe, hengeutewbe, hingnamaibe ningtau ze peibe kau lei. Kereu kat pei lau, ne kereu kat ling tit runne pei bamme du anui ning zei mak lei. Ane Hera tâtewbe ge peranchi chu ra, Herakiangna tâtewbe ge peranchi chu ra hang ziegene, zai Herakiangna tâtew ndi ra hang ziegene, heguangram tew ndi ra hang ziegene, anui pechu kehungbe dui kang peipat ze bam de lei. Malaki 3 gu 8 gene 9 ge anui pie zene, nang ne, I ne, pei mak ti lei na, hangsangme gu property, hangsangme gu heura, hangsangme ki gu mâ ga suttew hegatewbe riâ de lei seu ze anui hangge rasam ne rang ai de lei. Chigum ze, I ne kereu kat pei mak la leu na, a gu mak pa miramme gu mâ pheu ge a gu lei ze, herere ne chua lu ze, pampau chang ra hang I ne, a hang lu ra hangge suttewbe riâ de lei. Zai, chipau gu consequence, chipau gu mi zane, kelaksiabe, lungkahereube, hedau kau lei. Namai anai ki hereu ze lungdaulak ze la leu zane, anai kereu kat ze, kereu ge kat gene pei lua chu dai ze, pengkebi, pengkebi hang ze, pei pie ke lei. Hera gu lungpum, Hera gu desiang heituâ rabe ze, kereu kat gene, pei kamibe gene, ’nzei ze, ’nchi ze, ’ntia ze nang peibe gene, heituâ lu bui lei kacheube du, I challenge tew lei. Zai kereu kat peibe aize, Hera gu tâ ning daulakbe mi dage tâtew wang rabe, ranchi zai hingnam wang rabe ze, pampui kat chang lei. Mâ hega sutewbe kau, kedeiperei gu mâ kesiabe kau, zai ting hedui chui siabe, mâ kau ne siabe, daikau kau ne tew ’nsia rabe gene changbe, ’nripat kai ku lei nui, anai gu heura, kereu kat peibe ziegene. Kereu kat pei ngam lak tibe luage, chipau gene kedat da dibe ramme zu, menui dage pat ku lei. Anai gu mâ helei ling aibe lei, pe chî rai tew ra ngau ma. Anai gu tâtew lei se ai dibe lei ze, pe mi ngau ma, kaseube ramme patbe ze, anui ning tau ra la lei. Nang gu kereu kat pei ra hangge lupat cham mai dibe rangkâng, chipau rangkâng ze, nang ne kanangbe lua teileu lu ze, bam ne pei de ra lei, chang ne pei lei, chudaikeu ne pei ra de lei, kaseube gu system ze, tew mau ai di se lau. Kereu kat kaseube dam kat. ’Nchi chak. Ai â ne, kereu kat. Haige kang kereu pe mak ti lei na, chi a tips lei. Restaurant ge nang tak tew ra geu, mâ tew ra geu chene. Tew lu kangguapeu hangge, nang ne pei nei nei bria petun pe pe rangkâng pei ai nai kat ka du lei. Kereu ne chamlangbe tew ze pei lau ze ku lei. Kereu ge kat. Diam tit mak ge, kereu ne chamlangbe tew lau seube riâ ku lei. Namai New Testament believers anui hangge Hera ne rang aibe ze, nang heura nang gu helei ’nra gene, patpe nang Hera hang kai na, mi keu patbe ne chi teiwang du Hera hang pei se lau. Herakiangna church aize, pe gu rei ’ngkuaibe ki hangge hingnam ai dibe kau, pheu ai dibe kau, dau ai dibe kau. Zai, mâ kedadabe gu ministry hangge, ne kau kau hangge nang peituâ bam ramme zane, nang gu offering lei. Kane, Hera ki ge teiwang aibe chize nang gu tithes ze, tithes ’nchi chak bam ra lei. Zai kereu kat peibe aize, anui du pei nei mak ge pei di na, chize anai Hera ne lu ai mak ku lei. Aseube ziegene nang gu kereu kat peibe ze hemui lei, kaseube du hangsang ne rang de lei. Ning wangchang lak ma ne, ning wangchang lak zing bam gu lei. Kane nei ze pei mak ti na, Hera ne lu ai mak, lu ai mak rai nang chipau zene nang chu tew hemui ai dau kau. Abraham ne kereu kat peibe ze pa pei nei ze peibe kau lei. Hera ne ziemmena du kereu kat pei ra lei seu ze hingde pei mak gu suage Abraham ne pe suiyi ze nei ze pei ra lei de lei. Hera hangge nang ne pei bambe leine ze Hera gu kam lei. Nang gu kebambe leine ze du Hera gu kam lei. Kereu ge kat runne mak ze, chi leine ze Hera gu kam lei. Zai nang ne kereu ge kat peibe luage, haige kang kereu nang peibe luage, Hera ne mâ kedabe mikeube pe riaksekui ze hingnam mai bei ta lei. Nang hang kanangbe tew ’nsang ra hang ziegene kereu kat pei su lau. Kane nang hekuâpheube ziegene kereu kat pei lau. Kereu kat pei ba ne rangkâng deu runne mak lei. Kane nang kereu kat peibe ze Hera du ketuabe kakellumbe, Hera du ’nnumtewbe, zai Hera du ketuabe nang lungkaibe zai Hera gu kangguabe chang lei. Hera ne nang gu rangkâng nang mak lei, nang lung a lung ze kannang lei. Anai gu rangkâng anai heura kai aibe bamme, anai lungsui lei tat ku daseu ze Hera sam ne rang dibe gum ze, anai heura ze teiwang lau Hera dage sa kai bam za, anai lei ze Hera dage tat kai bam gu lei. Aiziegene, kereu kat ze anui pei ra hangge Hera ne require tewbe ze, New Testament ga anui pei ta du dau de lei seube zane, pethâu mak ku mei seube ze, i rang ai lei. Hera ne Israelme du kereu kat pei lau seu ze, Acheu dezaine, Lebime ki tingkume ramme, penui ne, penui hang heram zi ai mak ge, heraki tâ nggua bam dezai penui lei ze peitew lu sak lu nggua ra. Chipau gum ze namai herakiangna ga tâtewme ka'ngguame, duikang pei penui ’nzei herei ma ra, pe ki pe lu tat mak ze pa herakiangna heraki tâtew bambe hereu ma ra hang ziegene 11 ze demand tew ku lei. Leviticus 27 gu 30 gene rang ze, 11 leine, kereu ge kat pepe pedam leine, heram gene pepe zai, helei cheu gene pakpuak pepe zai, hingbang gene pebang gene ’nchi pepe zai, pe leine ze Tingwang gu lei zai aize Tingwang hangge ka'nchibe chang lei, seu ze rang lei. 11 peibe aize, Israelme du samdie kegua ge pei ra leibe ’nchi chak ze Mosiabe gu hingde gene rang ai deibe kau lei. Zai chipau zene, namai anui hangge question dibe chang de lei. Chang ze, are Christians under the Old Testament law today? Namai anui Christian tew ze bamme duikang, samdie kegua gu hingde kangge anui lung rei semei kaseube gu question ze haimena dage pat ti de lei. Kane anui gu opinion apau sui ge, nang ne kaningbe, i ne kaningbe ze pung gu rabe kelei ge, Bible ne ne kau rang mei kaseube ze anui pie ke lei. O kang ngau nggia gaibe kangge lungbe ziegene hingde a keli di mak lei. Nang ngau nggia gaibe kangge grace kangge anui lung lau mi lei. Kane Tingwang gu hingde zane anai grace kang bambe ziegene keli mak lei kaseube anui zie ke lei. Galatia pera 3 gene du aseu ze explain tew ai lei. Hingde zane anui gu tutor, anui du ’mpui zuai kau, anui du ’mpui kecheu ai kau, ketei ai kau lei. Zai Khrista ne wangchang ai ze, aize tewphui gai de lei, hingde tewphui gai de lei. Matthew 5 gu 17 ge. I ne hingde tew ngga ra hang wang mak lei, kane hingde tewphui ra hangge wang lei. Na Jisu ne pa mâ sa dezaine, anui ’nchat de sie ne, Jisu ne sabe ramme anui Bible ge ’nchat de sie zene, ne kau kau ’nchat pa lau seube ze. Pa ne aseu rang lei. It was said, rangdibe luigum ze. Samdie kegua ge seu ku lei si ze. Was said, rangdibe luigum ze. Hingde zai kemeume ne rangdibe luigum ze. Aseu ze rang lei. Aseu lu zene pa ne rang daibe ze. Kane i ne rangbe, i ne rang ze, i nang chu rang lei. Kane i nang chu rang lei. Samdie kegua ge rangdibe luigum ze. Chigum ze namai â ne kane i ne aseu rang lei seube ze pa ne rang kangkie lei. Apau zane, hingde â ne kat rei lei. Keli mak lei, kane pa ne explain tew mi gai ze tew ’nzei lei. Hingde keli mak rei lei kaseube ze aigene anui chi lei. Matthew 5 gu 27, 28 ge. Pa ne rang lei, You have heard that it was said, rangdibe gum ze nangnui seu de lei, You shall not commit adultery, nangnui hema ma ra lei. But I say, kane i ne rang ze, nang chu rang ze, to you that everyone who looks at women with a lustful intent has already committed adultery with her in his heart. Kane i nangnui rang lei, châugumme pelung ge kemakbe lungsuipung lu ze pie gai lu ze, kahemabe lungsuipung lu zene pa ze pelung gene hema gai dibe chang de lei. Bible ne seu rang de lei. Ai ne rangme zane hingde chai mak rei lei. Hingde keli mak lei, hingde lamui lei. Hingde ne ziemmena du lung rabe tak hangge kakateibe ting gu level ge lungbe suane namai, samdie karchi ge lungme du anui kane hutap ze lung lau kaseube ze ketei di kau lei. Chine mâ leine ge anui chi rabe zene, not just about what you do on the outside, but it's what on the inside. Hela gene kau tew meibe runne ta zie, pelung gene kau mei kaseube changbe kemiapri di lei samdie karchi. Old Testament ting â hela ge tewlaube hingde hezai ramme ze tewlaube runne tewphui kau. Kane namai ne pelungki ge kau tew meibe changbe riam teri di kau sui. Chuk ’ntew lei. Samdie kegua ting ge, ziemmena leine dage herui ka'nchibe pei mak lei. Tingkume heguangme dage hera herui ne ’mpau ze ngua tâtew lei. Kane New Testament ge pedai desa anui hemui hangge Jisu ne chai bei de lei, zai anui pechu ’nnum lume leine dage hera gu herui ka'nchibe pei gai ze ngua tâtew di de lei. Ai de lei tâtewme keu ra hangge kanangbe ze. Ena samdie karchi ge 11 pei lau kacheube ze, rang mak lei kacheube gu sampui ze ne kanui gu ku da. Anui aige ’nting mie ke lei, mâ ’nchat mie ke lei. Pelama anui hemuime hemei pum changbe ziegene, milung ge kesiabe ning patbe ziegene, anui sa nei neibe sa. Zai, anui dage, I don't have to give anything, I mâ du pei ra nang mak lei kacheube du sa bam dau gu lei. Kane samdie karchibe ne anui du kereu ge kat pei lau ze rang ai mak lei, kane pa ne chine rang aibe za, samdie karchibe ne anui du rang aibe za ne, mâ leine pei kam lau ze gu lei. Kereu kat runne ne kam mai mak de lei. Kereu kat peirei pei ra. Mi runne michu ning hungbe sau lu ze, mi gu heling pau chu lu ze, Jisu chai sui ra lei, seu di kau sui. Aige de lei, difference. Zai pechuk peret bambe ze ai de lei. Samdie karchibe gane, percentage 10% haige, peibe gene, ’nsakang dai lu ze, mâ leine pei ra hang kacheube ze, anui du ne, command tew nibe kau lei. Pa kenabe Corinth 9 gu 6 ge rang ze, each one must give. Hele, hangtewmena hangkat hangkatme, pelung pelung ge pa ne, ning ai lube, sap kai lube, luigum ze pei ra lei. Pei mak dau lakbe ziegene, hingdibe ziegene, tew ra leibe ziegene, pei mak ra lei. Pelama, ’nchâ ze peime du ze Hera ne hung daseu, seu lei. Aine rangme zane, not under compulsion. ’Nchi chine pei lau beibe ziegene, ta di ze namai ne, anui lung ge nei ze ka'nchâbe gene pechai sui lube gu, pe guâ kangguabe pe hangge ringting katpat kai lube gu, suigut katpat kai lube gu, gut zene anui kebambe leine, mi ringting leine, Hera hangge pei ra ze Hera gu requirement de lei. Heuna kereu kat suane chuk tap tibe require tew la de lei kacheube ze anui ning tau ai ke lei. Hera kehungbe zene anui peipatbe milungdibe ze tew ’ncham mai mak lei kane, pei ’ngkiebi bi ra hangge rang ai lei. Jisu ne rangbe ze, pe gu standard kai na keu mak lei, kane tew ’nchuk kai lei, tew ’ntip kai lei. Acheu dezaine anui lei ze pei du pei ’ngkie ra hangge. Hingdie gene rang aibe zane, people give because they have to. Pei ra lei beibe ziegene penui pei de lei. Penui du ne ’nchi chine pei lau zeu de lei, hingdie ga. Kane namai anui samria karchibe anui hangtew gai daibe zane, under the grace, Hera gu ka'nggiabe kang gene anui du rang aibe zane, we give because we want to. Anui neibe zie, anui ne pei neibe ziegene pei de lei. Pei neibe ziegene peibe kacheube ze, Christian believers hangkat, Hera dage nei ’nchuk duk mak tina, nei mak rei daga, kereu kat tu pei nei mai pei, pei ’ncham bi nei mai pei ’ncham, pei lakme na pei mak ta di, mai a thau sia bi de lei ze pei mak ta di kacheube du pelane hedau bam ta lak lei. Chi leine ze pelung kakesangme gene nei mak pei rei de lei kacheube du, mi runne anui mi lam chi gu lei. Pelama Hera ne nei ze peime du ne ka'nchâ lei. Jisu pa ’mpaupeu sing ne seu ze rang ze, Tâtewbe 20 gu 35 ge, It is more blessed to give than to receive. Lutau bam peu tew rabe suane peipatbe peu tewbe ze, ’mpau ra ga ’ngkeu lei, I ’ngkeu lei, zeu lei. Mark perok 12 gu pedum 16 gene du acheu rang lei. Pa ne acheu nang ze, aige raw gaibe, peisa ge raw gaibe ze, chau mie lau, acheu beibe lu, ai ne heguang Caesar mi lei, Caesar gu ze Caesar hang peibe lau, Hera gu ze Hera hang peibe lau. Anui du ne Hera lui gene ’ndamaibe kau, anui ze Hera lui kau, anui ze Hera hang pei dai lau. Mipum Hera hang pei di sai, anai gu kebam lei le Hera gu kam de me. Pei rau lei, pei la lei da ra du ga de lei. Mipum miringting Hera hang pei kesang sing ngai makme dui kang ne pei ma rabe du sa bam de lei, seube yan chi chak ra ni lei. Keraibe herakiangna pungchu raibe ting ge tâtewme dui kang ne, tâtewbe kena nai medai ge anui pie zene, kereu kat ze penui pei ta ma lei. Penui kebambe gene penui peipat lei. Kereu ge kat ling ti runne pei mak lei, mekeu mekeu ze penui pei nei ze peipat ze tâtew lei. Zai penui Christian lungkeu ra chi lume hangkat chang ze, penui kedei perei ge Hera sampau rabe, Hera tâtew rabe, Hera heguang kedei hang tâtew rabe kacheu ze, tew ra runne lei seube ze, tew neibe tew ra hang kanangbe ze penui peipat ze bam di de lei seu lei. Mai anui a, herakiangna ge mission fund, Ai kaikeu ra, apau hangge apau tew ra, apau hangge apau ra kang pei pa ra, apau ra, apau ra, ra kename du rangkâng hang ki ran dei. Hera ne hingnam mai ba lu kit ka lu a. Peng ki ran dei. Rangkâng ha rabe nchui tew peng ki ran dei. Fundraise ki ran dei kaseube ze haimena ne complain tew lei. Anai lung, nang lung daigum tak tew bam mei kaseube ze nekame karuneme chu nchak kai ke lei. Aize rangkeube luage anai lungge as, pethâu da. I du tew la da kaseu mei, as, i tew bamme nai nzua mak ka kaseu mei be ze mi karune nang chu pie ne lau. Nang raki taiwangbe luage rangkâng deu ramme sa, rangkâng peipat rabe, ra hangchi ntia ra ramme sa zene nang ntau lu ze, nzei lei aseu mei mak ge, nang hangge wangchang mak bi gai. Sa nchau gu kai dega nang du tew dibe chui hai riap bam mei. Chi du nang karune nchak kai mi lau. Mâ ge nang dage wangchang lakbe, ning nzei lakbe, rasam gene kaketeibe nai nang dage wangchang lakbe, ning nzei lakbe bam di lei ze, na Hera gu kanggiabe ge guak kai mak rei de lei nui. Hera nai tâtewchibe, Hera gu kehungbe ge nang guak kai lu ze, Hera hangge lungsang ai mak rei de lei kaseube ze chigene nang runne nang chu nchat chi lu bei lei. Samde karchibe ge, Hera ne, kereu ge kat pei ra kaseube zane, Hera ne anui du hingnam mai beibe luigume pei lau kaseu ze rang de lei. Rangkâng pei beibe ziegene nang chu nripat kai mak ku lei. Pelame Hera ne nang lung du guabe kau lei. Nang lung peipat kai ra hangge kaheguibe kau lei. Nang gu rangkâng nang ma, a gu rangkâng nang ma. Kane pe kuâ pheu ra, pa hangge pei gu kai ra, mipum du pei ra, miheu ra du pei ra. Samde karchibe ge kereu ge kat peibe. Aize, hangsangme ne, pei ra nang ta de lei, pei ra lei, seube ramme tingkra ram ze anui heki ze tu ze bam de lei. Keraibe Korinth 16 gu 1 gene 2 ge, Hera gu ziemmename hang tenit ge railangbe mai nsangne rangkâng kai ngkua ze bambe, pe gu income rehi gene, pe da pe dage wangbe chut gene kai ra lei, seu rang lei. Kereu kat heu mak peibe ziegene pei mak. Heu bam di na, dagum tak tew ze nang gu Hera tâtewbe contribution pe ra lau. Nang dage wangbe gu hut kat aseu la de lau ni. Ana anai dage rangkâng 100 wangbe luage, 1000 wangbe luage, anai kang 10, makzai 100 peibe za sia, Sunday kegua ge hingde kai be lei. Namai anui du tewme keu lang da ga, anai dage 1000 ngaube luage, anai 100, 150, 200 pei lu gui kau sui. Chize Hera ne require tew de lei, anui dage. Apau ne rangbe zane, regular pei ra lei seu gu lei, on the first day of every week. Hera mai nsangne, kaseu ze regular pei ra lei seu gu lei. Penui mai pei pei lang de, nang gu income wangbe rehi leine ge riam lu ze pei ra lei seube zai ne rang kau de ni. Each one of you, nang kidum hang tew hangkatne pei dau la. Pe ka, pe ka rune pe gu, pe gu ze wang dime, pe dage income source bam dime leine pei ra lei seu gu lei. Hai ge kang 10 gu percentage pedam zane, Sunday karchibe ting hangge issue ta de lei. Pelama, hai ge kang 10 zane chamlangbe ge seube gu hut ge bam dibe kau de lei. Kang 10 tau mak tina tips. Kang 10 dina, kang 10 gene starting. Na dimchube gu amount rune anai pei, dimchube gu amount sangme pei lak bam dina, anai dagene dagum tak tew Hera ngeu tew ndi lau. Aize i question tew de lei. Namai anui contemporary Christian me hangge Bible gu principles rang ze, give God the first, not the leftover. Nsakpatpe mak ze, railangbe ze Hera hangge pei lau. Ziemmena kekieme ne mâ leine hangge pei kam lube sangne mikeube pa Hera hangge pei lei. Kane Bible ne anui rangbe zene first fruit giving. Nchikeu raibe Hera hangge pei ra. Pat raibe Hera hangge pei ra. Dau raibe Hera hangge pei ra. Chipau gum ze Hera ne anui ringting lei ze pe hangge pei raibe ze lunei de lei. 11 rune mak ze. 11 peibe zane anai ringting Hera hang pei lube sangne gu ku lei nui. Anai 11 pei, anai ringting a pei ma bam la leu lei. Chize Hera ne lu ai mak lei. Hera hangge ka'nchibe chang mak lei. Hera hangge ka'nchâbe, pe lungwangchangbe kela chang mak la leu lei. 11 peibe ne financial management, nang rangkâng manage tewbe run mak lei. Kane, hei Tingwang gau, nang ze achu ngkeu kaibe peu lei. Nang ze a heu ra pampaupeu lei. Mâ leine ze nang gu lei, seube ze anai declare tewbe kau lei, kereu kiapeu zene. Zene, peipatbe kaseube zane, anai lung daigum la mei kaseube ze peipatbe gene teilia gai de lei, zai peipatbe gene Hera suage anai lung lia gaibe kat de lei. Anai gu salary ’nsui ge, business ’nsui ge, talent tew pungpatbe ’nsui ge, heram ’nsui ge, zai, tâtewbe ’nsui ge, mâ leine ge. Anui â ne, mâ leine ge manager lei, pampaupeu mak lei. Pampaupeu â Hera ne pampau kam lei. Seube ze anai chie ke lei. Hera tâtewbe ge nang kangngabe pedam lu ze bam bam lau. Nang peipatbe zene, herakiangna gu ministry ge, mission ge, evangelism ge kangngabe sang lei nui. Hera nang hang peibe peu lei kaseube ze ’nnum mi bam lau. Ziemmena kieme ne hingbe bam lu na penui lungsui ge. I peitua zene hang sang la ku da kaseube bam lei. Ai peitua ne i luneibe lu tau la ku da kaseube lungsui pat pat lei, kereu kiapei rabe luage. Kane, Hera sam ne anui du rang ze, Hera ne pe name hangge tenang ze tinggeu la lei seu lei. Kereu kat zai peipatbe kaseube zane, anai lunglet lei nui. Anai lunglet lei, mi lunglet lei. Samdie kegua ge ketebe zane, Hera du hengeutewbe kereu kat gene liabe hangge kete ga lei. Zai namai anui samdie karchi ge anui du ketebe zane, Hera du hengeutewbe suane, chuktibe, ka'nggiabe, zai pechu tuâ ze kakellumbe teri ze, hengeutewbe pe hangge ringting nuabe hangge te lei rang ai lei. Chine, the question is not only how much should I give? I ’ndai kie pei ra lau kaseube runne anai neu bam ra ta de lei. Kane, does God truly have first place in my life? Ringting ge, Hera hangge, mâ leine ge Hera hang zene railang, railang, railang ze la mei kaseube ze anai runne anai du neu ra mai chang lei. Dazeu pei ra lau ba pe point de lei nui. Hera ne ringting ge railangbe peu chang la mei kaseube ze, Jesus first. Chize anai de runne anai du neu ra chang lei. Hera du suane rangkâng du ’nnum tew bam rei mei. Anui gu yilangbe railangbe ze Hera hang pei bam de mei. Hera guang kedei hangge anai lungsang ze nga la mei. Anai gu peipatbe ze, ’nchâ ze, kellum ze, ketuabe phui ze peipat la mei. Aize i challenge tew ze neu anibe sam de lei. Khrista hangge anai ringting pei kam, anai lung pei kam ngai dibe ze, anai peipatbe gene pei ze teilia aibe chang lau. Helu tâtewbe peu ne, helei ling dai ra hangge ’nza zun lu ze, rei gai lu ze, pa ling ai lei. Chipau gum ze, pa ling aibe, ze perachi yibe ge tew lei seube ze, perachi yibe pa ling ai lu lei. Chipau luigum ze, anui gu railangbe, anui gu yilangbe Hera hangge anui peipat kaibe luage, Hera dage anui pa la kam mai ze yilangbe ze pe dagene pe ra hangge ’nnumaibe nai kat kau de lei. ’Ndang kane samdie kegua gene rang gai dibe, tew rabe ge bambe leine ze karchibe ge rang dai kam mak leu se du anui samdie kegua ge pi lu tew bam gum ze, kegua ge pei lau rang gai dibe ze, namai karchibe gane pei mekeu ri lau, aseu ze anui du rang la da ze, kereu kat pei ra, pei ma rabe ge teguak bam ta di ze, pei ra de lei, peibe du ne, pei mekeu ra de lei. Kereu ge kat, hai ge kangkereu zene chamlangbe standard tew ze, peichu rabe de lei, pau sa pei mekeu hang rabe de lei kacheube ze, namai anui ne chunchi chiak lu ze, pei bam ke lei, zai Hera ne anui du challenge tewbe luigum ze, chau, nang ne peipat lu ze, achu pedeu pie ne lau. I tinggîm kam lepat lu ze nang hangge hingnam pei mei pei mak ku mei seube ze. Acheu ze, Hera ne changbe hegum riâ changbe anui du kedi gai bam ze kau tâtewbe anui ning hetigei bam ra lau. Herasam ka'nzeibe tei lu ze, heki ai dibe, herasam gene rang ai dibe ze, anui lung gene pei ngga dai mak ze, tei ntip ze anui lung ke lei seube ze rang ai lei.